Oy. Yan lang? Kiss na dili. Kiss na. Si Mama. Iwalay sila. Yan na kayo mala. Kanina mo pa sa ni Bibi. Shhh, tabi dyan. Mamaya ka lulong. Kiss na kiss. Ito na lang, huwag ka nang sama. Aroy. Yan lang? Ha? Ito na lang? Doon na laikad ka? Lots lang. Ewan. Paano kay Lula daw? Kay Lula. Tari ka namin kandila. Lula. Lagayin niya ko. Baby. Bibi? Kaya ito lang. Malayas na oh. Nakalulong! Kiss na kiss. Iba na siya na. Oga, ano na siya? Oga, palag na. Kiss na. Oh, kiss na. Nakalulong! Kiss na kiss kiss. Kiss! Kiss na. Dali. Kiss na. Kiss na dili. Kiss na. Uy. Kamukha gitu. Uy. Kiss na dili. Lupot na. Hindi, napalitan si Lula na pampers mo na. Bye-bye! Bye-bye dali. Bye-bye, Lula! Pag naglaki ka dito ka kay Lolo ha. Aroy! Lipat-lipat lang. Ay, dito. Tingnan niya. Kiss na. Kiss na dali. Malayas na nga eh. Malayas. Sino yan? Lolo mo yan eh! Malayas na. Gusto na. Bye-bye na! Bye-bye! Bye-bye. Kaya na tayo. Bye-bye na, Lolo. Bye-bye na, bye-bye. Ha? Sa baby ni Michael yan. Saan si Tito Kirby? Kiss na kiss. Bye-bye na, tito. Away. Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye. Si Mama oh. Oh, yan. Tapos itong... Laway mga car si Bebe. Tawayan mo daw. Nag-kiss sila. Tapos ito si Mama. Iwalay sila. Yan na kayo mala. Dandaan lang si Papa mag-drive. Kanina mo pa sa ni Bibi. Dandaan lang. Babay na tito. Babay na tito. Tito. Pag naglaki na ako tito, dito ako magatagal ha.